Put nas vodi uzbrdo, u pravcu planina koje se impozantno uzdižu ispred nas. 48 vrhova, sa više od 2000 metara. Ali kako je nastao ovaj impresivan planinski venac? Durmitor je deo Dinarida koji se protežu na preko 600 km. Protežu se od ogranaka Alpa u istočnom delu Italije i duž Jadranskog mora sežu sve do Crne Gore i severne Albanije. Kao i Alpe, Dinarske planine su nastale s udarom afričko-arapske i evroazijske tektonske ploče. Na horizontu se uzdiže Prutaš sa svojim upečatljivim kamenim formacijama. Dolina koja vodi ka planini zove se Todorov do. Oko imena postoji nekoliko legendi, a prema jednoj od njih, stasiti momak po imenu Todor zaljubio se u lepu devojku Ružicu iz susednog sela. Planinske vile, koje su živele u šumama visokih vrhova Durmitora, spuštale su se u podnože planine da se poigraju na livadama punim cveća. Jednom su Todora pozvale u planinu pod uslovom da sa sobom ne ponese ništa od oružja. Ali Todor je zaboravio da ostavi nož koji je, kao pastir, uvek nosio. Došao je do vila i dugo uživao u njihovim igrama. Tada vile vide njegov nož. Naljutivši se zbog noža, a možda i iz zavisti prema Ružici, podigle su ga u oblake i bacile niz litice. Todor je pao na prsa i pritom odlomio deo planine. Tako je vrh, u neposrednoj blizini Prutaša, dobio ime Gruda. Svoj večni mir Todor je našao u dolini, pod planinom, i dolina je po njemu dobila ime Todorov do. Zbog gubitka i velike tuge, Ružica je krenula u planinu na suprotnoj strani, iz koje se više nije vratila. I danas se planina, preko puta Prutaša, zove Ružica.
Dok su pastiri tugovali za Todorom i prelijepom Ružicom, vile su se radovale i plesale uz pjesmu. Nakon plesa, umorne su zaspale. Kako bi osvetili Todora i Ružicu, pastiri su u ljestve upleli svoje pastirske štapove te se neprimjetno popeli na planinu. Tamo su zatekli vile kako spavaju. Povezali su njihove zlatne kose u snop i pričvrstili ih za crnu stijenu, koju su potom gurnuli niz planinu. Teška stijena iščupala je vilama kosu i one su time izgubile svoju moć. Uz očajničke krikove, sakrile su se duboko u pećinu na Durmitoru. Ostadoše pastirski štapovi, prutevi, koji vremenom postadoše kamen i tako dadoše ovoj planini ime, Prutaš. Sa ovog mesta pruža se veličanstven pogled na sedlenu gredu i izuzetan planinski vrh koji dominira nad zelenim pašnjacima doline Dobrido, u kojoj tokom letnjih meseci pasu brojna stada ovaca. Sedlo bogova, kako se planina još naziva, uzdiže se na visinu od 2227 metara. Panoramski put nastavlja se do prevoja Sedlo, koji se nalazi na levoj strani planine i pruža nezaboravan pogled u dolinu.
Jednom davno, u dalekoj zemlji, postojala je dolina tako bujna i zelena da je svakoj ovci moglo zaigrati srce. I tako su unena stvorenja u toj dolini došla na ideju da održe prvi referendum u svijetu na kojem bi glasali o imenu doline tako raskošnih pašnjaka. Svih 30.000 njih glasalo je za Dobrido. Ona jedna, koja je glasala protiv, bila je naravno jedna crna ovca. I zato sljedeći put, kad vidite stado ovaca kako pasu na bujnoj livadi, sjetite se da one nisu samo slatke i umiljate. One su i pioniri demokratije. Ovo je polazna tačka za planinsku turu do Škrčkih jezera, po mnogima najlepšeg mesta na Durmitoru. To je iskustvo koje se ne može opisati rečima, mora se otići i doživjeti ga. Još jedno mesto, koje je polazna tačka za mnoge pešačke ture do centralnih vrhova masiva Durmitora. Ovdje u blizini, u Dobrom Dolu, izvire i rijeka Komarnica, koja je nekoliko kilometara južnije stvorila čudesni kanjon Nevidio. Brzo stižemo do prevoja Sedlo, pored Crnog jezera, jednog od najposećenijih mesta u Nacionalnom parku Durmitor. Ovaj prevoj se nalazi na nadmorskoj visini od 1907 metara. Ovo je posljednja prilika da vidimo dolinu Dobrido. Na prevoju možete pronaći ostatke fosila u kamenu i stenama. Školjke i amoniti dokaz su da je ovdje nekada bilo dno mora.
Tu je i polazna tačka za planinske ture na Sedlenu gredu, Bobotov kuk i druge vrhove. Lako uočljiv, niži od okolnih planina, vrh Stožina dominira panoramom i vidi se na kraju doline. Njegov upečatljiv oblik doneo mu je ime. Ovaj vrh, visok 1908 metara, zaista liči na plast sena. U pozadini se na horizontu širi planina Sinjajevina. Vozimo se Pošćenskom dolinom u kojoj se nalazi nekoliko jezera. Jedno od njih je i Valovito jezero u pozadini, koje je jedno od 18 ledničkih jezera Nacionalnog parka Durmitor, koje meštani zovu Gorske oči. U blizini jezera, odmah pored panoramskog puta, nalazi se izvor Studenac, koji je dobio ime po izuzetno hladnoj vodi. U Pošćenskoj dolini, u srcu Durmitora, nalazi se jedna od ljepših i lakših planinarskih staza, kružna staza jezera. Ova staza povezuje čak 4 jezera, pored Valovitog, tu su Svrablje i Modro jezero i Suva Lokva. Šetajući ovom stazom, okruženom prelepom prirodom, možete se diviti kristalno čistoj vodi gorskih očiju i pejzažima koji ih okružuju. Biće vam potrebno oko 3 sata hoda, ali iskustvo će biti nezaboravno.